love you. Jotono sal kaham. Hwnkhe nini thani o kwbangma no confusion wngwi mano. Omo twma group bo, twma bo social organization group rok hwnwi no kwbangma no confusion wngwi mano. Hwnkhe no phari bono no chwng tini clear khe kisa buchi lainai. Naidi, chini Tipra haste o tabok chwng agi o khwnai tongo, Tiprasa University nango hwnwi no kok tisajakmani chwng nugwi tongo. Phiya tini hai o election se wngnani thangwi tongo, Tiprasa University ni bagwi kok sajakya, siring siring mudda thiyajakya wngwi thangwi tongmankha. Naidi teibo chwng jephuru ni ADC wngo 1985 o ADC gothon khaijago, aphuru o chini population tongo ADC bisingo 88% chini population tongo. Jephuru 2011 o census khaijago, aphuru khe chini population 83% tongo. Komok thang tongo 88 ni 83. Tabok 2026 ro khe nwng bwswk thangwi tongna, 75% rok wngwi tongna. Census khaijakya kho chwng sai manya, but wngwi phano mano. Tani hwnkhe no chwng ADC bisingo kwbangma no nugwi tongo je o swkango se nwng se nukha na je bolong side, forest side rogo se horsa bising rogo se kwbangma family rok, hajar hajar family rok se phaiwi settle wng tong phaiwi illegally babe forest jaga rogo se. Aphuru chwng sera sera news rok mane mo hai rogo ho ho wnglaimani nugwi tongkha na, phiya tini hai o chwng siring wngwi thang paio. Kaisa mudda kok sanai kwrwi wngwi thang paio. Tani bagwi neta rok wngkhe no vote bank ni bagwi no siring wngwi thango. Swkang swkang o simi no kok tisai thango. Ulo khe no vote bank ni bagwi no siring wngwi thang paio. Khe omo hai khe siring siring khe tongkha mane no chini population le komas thang tongo. Hai se chwng state o hwnkhe no chwng 31% hai se wngwi tongsi, aswk population kwrwi kha. ADC bisingo je majority tongmani, bosongno omo hai khe chwng jodi siring siring khe tongkha mane no salsa minority wngwi thang painai. Khe boni bagwi no chwng kok tisawani pressure rwna nangwi tongo. Naidi, Mizoram o chwng nugo, chwng YMA, oro jaga o Young Mizo Association nugo, borok bo social organization, NGO, political ya, bwswk borok pressure rwi samung khario. Sorkar no je mai mudda tongmano twi borok se samung pressure rwo government rok no. Tak naidi Meghalaya o bo haino Khasi Student Union, KSU, oro nuk tongo, borok bo bwswk pressure rwo, borok ni state o twi Shillong rok, mohai rok wngmani rok thung borok pressure rwo, NRI permit rok hi thung borok pressure rwo. Tei Garo Hills o tak recently wnglai choba wnglai tonglaimani no nuk na, oro bo haino HYC de wngkha borok ni full form, mane full form ya bo short form, kisa bo muito pok tongkha. Oro bo haino omo hai social organization oro jaga o pressure rwui no bahai khe bo oro choba cholai lai tong. Khe bo hai twi kheno joto jaga Nagaland hwndi, Arunachal hwndi, nini Dimasa o hwndi, Karbi Anglong o hwndi, Bru o hwndi, omo hai kheno je student ba je omo hai social organization borok no government no pressure rwui samung khaio. Phiya ba chini state o naikha hwnkhe no omo hai khe je social organization pressure rwnai se nukjaya wngwi tongo. Joto se politics o ma se thangwi pailaio. Oro politics o tongwi kam khe sai mano. Vote bank ni bagwi bo hai level o thangma pai. Hwnkhe bakhe pressure rw sinai, seba pressure rw sinai. O manwi uansukmung achaiwi phaio. Hwnkhe chini oro jaga tongo, TSF tongo. Oro jaga o je student ni mudda no twi ta Roman script ni bai wngwi student ni mudda no pressure rwui tongmani nugo. Khe boni loge o haino chwngbo tabuk omo hai khaui je omo hai khe chini oro jaga population je lands rokni bagwi, je chini culture rokni bagwi, je le omo hai Tiprasa University rokni bagwi tabuk chini main problem tamo chwng youth rokni, chwng youth rokni problem hwnkhe no chini oro finance belai no weak. Chwng lekha le pori phailai le no thik no, but jephru lekha paibo aphuru hwnkhe no government job ba jephru job naituk lai, job manliya hwnkhe no buma buphani oro no haino hai burden wngwi thanglai phibo. Buma bupha bwswk bo khoros khaiwi lekha phwrwng phai. Phiya ba pore o boni oro boni oro burden wnglai thanglai. Tani naikha hwnkhe no chwng kuno phano porwi tongphuru chwng financial education no twiwi chwng phwrwngjakya. Hwnkhe bono twiwi no chwng government rokno chwng pressure mannai je class 6 ni simi no student rokno financial rokno twiwi no education ba finance twi phwrwngdi. Bakhe rang save khainai, bakhe rang invest khainai, bakhe bo rang create khainai ba rang ajenai, bo haino twiwi rangno bakhe thwngnai, bo haino twiwi chwng swrwngmani nango, bo haino twiwi phwrwngjakmani nango, bakhe team work khainai rok. Chwng bo hai khe jodi swrwngma phai kaisa kaisa chini oro creative mind wngkha mo, kaisa kaisa chwng uansukmung phai chwng tabuk entrepreneur phano job nangnai ya, job nangnai khe chwng tongkha nangna. Omo hai kaisa kaisa mane education system o bo revolution nangwi tongo, financial twi phwrwngjakmani rok. Omo hai mudda rokno twiwi chwngno kok ma tisanai. Jotono twi je Tiprasani je issue tongmani, je chikon bai kotor bai issue tongmani kok tisawi pressure ma rwnai government no, government no pressure rwya hwnkhe bo mayo thangwi tong. Tiprasa University bo tak siringwi tongo. Tabuk alka alka kwbangma no siring siring, kwbangma mudda no siring siring nwng se nugwi tongo, jepha jaga siring siring wngwi thangwi tongo. O manwi rokno no chwng pressure rwlaimani bagwi no o organization no swnamlaibainai.